siang mah panas sekali. Panas. Iya. Itu dari pikir malaman enak malam-malam. Sama lagi kalau malam lampunya kan lumayan. Iya, bagus. Makanya lah. Tapi cuma jangan juga gitu nih. Kita apa? Mana punya hilang nggak? Suruh bapak. Elok. Elok, mana sini elok? Elok kok. Bah. Tuh ini pakai mobil ini ya? Ini mana mobil ini? Dah.